Omaitaalela gAawambo shi na sha nondhila yekombekombe mekwatathano nomvula itayi loko. Ya ethimbo ndino ngaashi nee omvula ya tameka ku oshipala shegulu sha fa ngaa tashi eta etegameno ngeyi. Monale oho adha nee aantu shampa owala ya lokwa ndele pomahala gamwe inapu lokwa, Aawambo yamwe oyali nee yena omaitaalela ngono kutya shampa owala anuwa nale pehala pwa valela ondhila yekombekombe Ohashi vulika ngaa pu kale itaapu dhengwa omata gomvula ga gwana nawa. Ondhila yonkombedhila kayi hole omayi gawo taga mono omvula. Ndishi omayi aluhe nande ogondjuhwa ngaa momagumbo mono ngele oga mono omata gomvula ohaga mitha. Osha fa shi li ngeyi kutya oshihandhila shono ohashi tungwa niihwa yimwe yontumba mbyono hayi vulu wo okulongithwa nayo mokukeelela omvula. Onkombendhila ndishi ekombekombe ndishi shimwe shomomaludhi goontsa ndhono hatu popi. Ya, Aawambo ngele otaya tumbula ontsa oshinamwenyo shono hashi talika kutya anuwa ohashi mono kokule. Tashi vulika ngaa aantu ye li momukunda gumwe ndele omvula otayi loko ngaa kombinga nando oyokOndonga ndele shi to ka tala momukunda mono kombinga yokUukwanyama inaku lokwa. Ondhila ndjono nee anuwa ngele oyi na pokuma mpono ya valela omayi gawo omanga tuu omayi gawo inayi ga tendula ihayi etha nande omayi gayo ga mone omata gomvula. Osho nee Aawambo nale sho ye shi konakona nee e taye shi nongonona nee otaya tumbula nee ngawo kutya pehala ngele opwa valela ekombekombe ohashi vulika okatopolwa hono kontumba ka hututhe ngaa omvula nonando omvula oyi kale tayi loko lela pethimbo ndo. Otatu shi yelekanitha owala nomuntu a kuna oshimeno she shontumba pethimbo lyomvula ashike ihashi pumbwa omeya ogendji unene oshoka otashi vulu okuyonuka. Omuntu ngono oha vulu okuyaha ko omvula kegulu e teyi keelele kayi loke pehala nto lyontumba. Iinima yimwe mbino shi tandi eta omuthigululwakalo nenge tandi eta nongonono onkuluhedhi, itandi ya tandi ti yi itaaleni, ashike onda hala ngaa tu italeni ndele tatu taleni nee konakuziwa hono twa za kutya sho nee ngoye wu uvu komahala geni hono mwa za ehokololo ndino nangoye owe li uva ngaa? Sho nee we li uva otashi vulika ngaa pehala lyontumba mpono nee tapu tengenekwa taku tiwa opwa valelwa onkombendhila tashi vulika omahala gamwe ga lokwa ndele mpono inapu lokwa shili. Nongele osho, osha hala kutya uugoya waakulu yonale owu vule oondunge dhetweni aananena.